South Mugirango nigo barorokane komochia omoimisia bw'ensemo eyio, eyio nkobwatekana nebaara eyio bono yaremwa ase ensemo eyio, eyio bagoteba buna nigo yarorokanire gosaria egati y'ebinto biabo. Koreng'ana nabamenyi b'ensemo eyio nigo batebire omaiga y'ogotwara enkwana y'abaene gose public participation nigo baigwananete ekerengo ki'ebaara naboigo enchera eyio ase ebwenerete goeta ase konde bagoteba buna nigo enchera eyio bono yarorokanire goeta goetania na gosaria ebinto goetania chibuti inye nenusu Korwa baare egento batebe nigo giasaririe egati y'ebimeri biabo ase ensemo eyio. Nigo chingaki echi bagania omoemusie bw'egodi eyio konya gwesokia na kobaerera ase obwagare, na ase giakogenda mamincha nokogania kwabo, nonya magega y'ogoisaransa na komorekera naki ebaare eyio yagwenerete koremwa ase ensemo eyio buna tokomanyigwa oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu nomoriki oito Mildred Momanyi. Abamenyi korwa ase ekenyoro kia Bomware, ime y'ewodi ya Tabaka, ebunge ya South Mugirango, nigo besokirie engaki bagenderete korerera hasara eyio banyora goetera ase okorema gw'epaara ase ensemo eyio ase koreng'ana barobwo. Ensemo eyemo nigo yaunererigwa ase okoremwa okwo, eyio yairerete barobwo konyora hasara buna abagaka korwa ase ensemo eyio bakwerera. Bono baimokire baria baruete enchera, Naende nabo babwate punishment ende abana omwange moate abwo nigo bare affected. Omwakristo abansa ebinto biaye bisario ebisaririe emete yaye nkoiyerwa ase enyomba ere magega igaa. Nonya na enyomba eria igo yaakire. Mpaka nse aria etwabeberete bakamanya gotiga mbatagete gotiga. Ngosaria barenge sana. Eki kiabeire, igo twamanyete ng'a epaara iga ekoremwa, ere buna ekeene, na okogania buna twatebetigwe, lakini bono yaonchokire yabeire, igo yachakire go punish, koba ng'a nokorusia abanto bande obororo. Egekora na moise korigereria, epaara twatebetigwe nonya ninse ase totenenire iga nabo mokorora ng'a iga ere ne highway, lakini titori goteba ng'a kere ewa ehighway igo mbobe, lakini emechando neria ng'a ogosarigwa okonene kwabeire, abanto nonya na abanto mbairi ribaga riokorusia ebinto biabo basukie, bono naende ekero eremire. Naki korwa ase echakerete na ase egokoorera, emechando ere emenge neria ng'a igo bare korema ensemo eyemo. Ekororokana ng'a mbabete influenced nabanto gete baria babwate chinchera chi'okwenyara. Moroche bono iga, chimbago gochisariri, igo chisariri kera egento, emete iga ebutoranie ribaga nyora omong'ina akoe gutaya mwanyore chibesa, abutore emete yaye ng'ora amanye konyoni. Bono emete eye tokonyara konyoni iga ore ebiragita egesareti mono. Nonya bagokerete amagenderero ayio nigo batebire, Abisi y'omo MCA nigo yagenda mamincha nokoigwana kwabo igoro y'okwenanwa gwe chifiti chireng'anaine ase okorosia epaara eyio. Intwe ntokanetie amang'ana y'epaara teremwa, onye totagete amagenderero epaara ere eete erio ntonyore ase togoeta. Lakini nkare public participation yakoretwe igaa, igo twatebete iga abanto batancherete ng'a chimita chikorwa ninye ne enusu gochia aria na gochia maate inye ne enusu, togancherana. Tokamanya gwancherana ng'a epaara emanye korwa ase ase egento estandard y'epaara eyio. Epaara eyio ekobong'u kiaye egeke sana, etagwenereti yare gosaria ebinto egesaku eke iga. Obomaene botoke ng'aki kera omonto noisa gopima korwa aria na gochia, na topime bare kogenda kogenda, mpaka onyore abande bagoteiri, abande baga baga erengare, inki gekogera? Onye nabwate mofuko, para ngiya nabo nare koigorwa atambe. Eki nakio tokoboria ng'a rende omwatiminyi oria ochete aa, naende tokamweresa, intwe abanyene toroche omonto oromire, naende nekaruete oborimo, naende akoromwa mono, gose kete twakobeka gati-gati eria yaye ekwe eyio atebete, Kera omonto tonyore oborabu, togende. Nigo barure okogania kwabo gochia aase omo MCA bw'ensemo eyio Jim Kenyanya gochia gwesokia na kobaika ang'e erio gochia koiraneria amaborio abo engaki abange barorekanire gotwara ebirengererio ebinge koreng'ana nokoremwa gw'epaara eyio. Ogosaba gwaito Tiga chimwara buna ocha aiche arabieka arige naende korwa tanya gocha iga arige buna ebinto ebisariri iga abwate mpaka maate enchera ekare ase abana chintakana ba omwange buna baonereiri nabarabwo gosarigwa gochia ensemo yabo na ase mbabwate na abana mbabwati monto gocha esari batabwati monto okobegera bono abana nabo bakirete iga. Eserekari etokonye na omotimi okobenda omwatimi inye oria oria orenge oo nonye twarenge mpaka amarieta ntwariete ache atebe egento keria twarigetie ng'a nkere ki eke naki eke gose nekiao. Bono epaara eria twachete togoteba ng'a teri kogenderera korimwa, twarimire omotaro omoate are monene sana. Ntotageti ete mpaka omo-MC achie iga iga, tomotebi tomoborie ng'aki, ng'aki apangete korima epaara eye, nabo agwenerete konyerema egesaku eke naende gosaria ebinto bi'abanto. Nkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.